Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami, tok mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Hatan itu hata nagabe jamita di minggu pa 23 dung Trinitatis, ima minggu ujung tahun parhuriaon na laos parningotan dia kanaung modding. Minggu tanggal 27 November 2025, hatan itu hata natar surat di buku pangukapon bidu 20 ayat 10 sada rodi ayat 15 dohot topik minggu panguhumon na parpudi penghakiman yang terakhir. Hujahama dihita songonoma di dok hatan itu hata. Dungi huidama sada habangsa nabalga nabotar dohot nahudul di atasna. Nama porus do tano dohot langit maradupon bohina. Suadong be jupang inganan nasida. Dungi huidama aka naung matei, aka namekmet nang aka nabalga jongjong di julu ni habangsai. Jadi diuka ma aka buku, dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma aka namatei marguru tu natar surat di bagasan aka bukui, hobbartu na niula nasidabe. Dungi dilehon lauti ma aka namate na di sini. Dilehon nang hamatean dohok benua torima aka namate na tiniopna. Gabe di uhumi ma ganup marguru tu naniula nabe. Dungi didabu ma hamatean dohok benua toru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api idoi. Manang isi na sojupang tarsurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ima hatani tu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon memang boido honon ngeri-ngeri sedap do majaha buku pangukaponon. Berbeda do tu aka buku na adong di Bibel Tairupani. Buasa tadok ngeri-ngeri sedap ay ditugihod duhita rupani mamereng marnida nasohiani idani si malolong. Yesui ditugihod duhita mangatusi nasohia masa dope, nasohia masa taida rupani. Diajak kita mangatusi, diajak kita laho mamereng nasohea ni idani si mamolong. Jadi molo talapati rupani secara sederhana pangukapon manang uahyui ima mamereng nasodung dope ni idani si malolong. Manang mamereng nasotuk ni idani si malolongon. Pangukapon ima marnida na masa dohot nanaing masa dope marhite-hite haporsiaw. Jadi molo holan si malolongon, hola si pareonon do tabay rupani mangatusi na tarsurat di buku pangukaponi, boydan no kita gabe lilu. Alani ikom marhite-hite haporsiaw do hita marnida do mabigi akan na dibaritahod di bukui. Idua satadok nakirupani, olo do gabe sesongon na ngeri-ngeri sedap majahasa. Jala disido maul na mangatusi buku pangukaponon. Adong dorupani na kebablasan mangalapati aka simbol-simbol na di sini, hape belum tentu songoniate. Abu ama hita rupani patorakon na sohia, taida Yesui na maul niatusan. Ay haru naung takas ni ida, so haru niatusan ate. Naung takas ni ida kejadian na, so haru boy pitor nilapatan. Bohama iba mangatusi nasoheado pe ni ida ni si malolong, nasoheado pe binegeni si pareon.
songon na manoto film luar negeri kamang dohot tamu inang. Jadi olo do mar minggu-minggu manang mar bulan-bulan asania tu sarupani. Dan begitu haluar sian bioskopi iturbuinya tusan di lapatan cerita ni filmi. Iya soi olo do jolo dicerita hodongan. Oh idu hape maksudna idu hape ceritai gabeni rupani. Mudah-mudahan holani bena songoni alai juk di bamaul mangatusi. Ima jorupani haru naung ni ida ate haru naung binerek songoni naung binege tong maul nyatusan. Anggo film Indonesia apalagi sinetron hira tar murado tertebak ibana. Setabi rupani dangna merendahkan ate. Ima jo akamang dohot tamu inanami. Dungi huidama, dungi hubigema. Na dua padohanoddo na jujut tajaha di buku pangukaponi. Hampir di sude bidwido tarjaha hitai. Dan apala ni bilangan piga hali ididok alai macai bahak do rupani padohan na duai di ulahi berkita ma di turpuktai dungi huidama ninna baru dungi hubigema na dua padohani marupani saimaos di padok tuhita ahado na ni idani si Johannes ahado na binigena hama kadongan saha porsiaon songon natado digijang nakin na ni idana ima akana sohea ni idani si malolongod dope. Na binigena ima nasohea binigeni si malolongod dope. Jadi akan nasohea ni ida nasohea binigi ima na ni idani si Johannes ima na binigeni si Johannes. Di bagasa turpukon mace gudang di ida ibana marhite pangukapone. Paling tidak hucata dison adong 5 rupane na di ida ibana. Na parjulu di ida ibana dosa daha bangsa na balga warna na pe didok do disi warna na botar. Jala adong hudul di habang say. Atik pedang apalapit tortulum dido ise na hudul di habang say. Alai godangat do rupane aka napistar di bibeli aka nabisuk na malo mangarisihi aka bibeltai madok pabuan na hudul di habangsay ima tuhatay ima Kristusi. Napadua kon di ida ibana do muse akan naung mate akan namatei akan namekmet dohot aka namagudang namekmet dohot akan nabalganin na rupane jalanunga jongjong di julu ni habangsay lapatan nanuay akan namatei nunga hehebe jala nasiap menerima panguhumon nama rupani panibangion sian tuhatay. Napatuluhon di ida ibana do muse diukap na hudul na dihabang say akabuku. Alai sada sian bukui imana margoar buku hanguluan manang kitab kehidupan. Buku hanguluan non marisihon aka panuratan manang catatan-catatan di pangulaon ni aka naung modingi nakiningan naung mati uju mangulu nasida lapatan na aka parulaon nasida uju di nguluna disurat ma disurati di buku hanguluan ni jala marguru tu natar surat di buku ma di uhumi aka namati hobbartu na niula nabi rupane nakid didok di bagasa turpuki. Ima napatuluhon di ida si Johannes. Dungi na paupanton di ida ibana do muse di parlehon lauti akan namate di si suaksoni nang benua toru di parlehon dotong akan namate na tiniop na. Lapatan na doho do akan namate na di lauti doho na di benua torui di uhumi hobbartu na diula na sidabe. Jadi sudido rupani manang na di diape di laut manang na di benua toru hehema dungi di uhumi ma hobbar tuaka na niula na sidabe. Na palimahon
jalan parpudi di idei mana do di debu tu laut api i akan naso jupang tersurat di buku hanguluani. Jadi molo di ayat 15 di dok manang ise naso jupang tersurat di buku hanguluani ima di debu tu bagasan laut api i. Namar lapatan ba dak sude HP nak kiningan akan namate naung pinarehe nai tersurat di buku hanguluani. Jadi akan naso tersurati di debu mah tu laut api i. Laut api nanidok nai ima hamatian paduahon manang kematian yang kedua. Jadi sianot ta tu sirupani dakolan sada hamatian. Adong do hamatian paduahon. Hama kadongan saha porsiaon ahama si auhonota sian beritai. Dia ma nabuita putihi nagabe jamita dihita jala hadumuan natong tu parningotan diaka naung moding. Tutu na parjulu na naing dohonon na tuhita adong do paruhuman parpudi. Jadi pada akhirnya kita akan diadili, kita akan dihakimi di hadapan tahta Tuhan. Uhuman na duhita hobartu na taulay. Imana parjulu. Jadi suatu tapikir rupani dangadong paruhuman, adong do paruhuman. Na paduahon sudedo di uhum debata. Dangadong na lias sian paruhuman ni debata. Jadi molo adok sian hita na manukun bohado akan namate na dilauti doho doi uhuman na oma alusna. Turpukom marupani mangalusi suku-suku ni. Songo dia na sida hehe ba tongma rupane turpukon alusna. Atik pe ya memang boidui maul alusata alai dengar dotong tajaha di sada Korin 15 ayat sada 1 ayat 50 lui ima taringot tu haheheon ni aka naung mate. Di sian non boidu tu makas idaut tarupane songo dia do akan namatei hehe muse jala di uhumi. Macai takas do di patorang Apostel Paulus di si taringot tu haheheon ni aka namate. Na pasti akabang dohot tamu ina nami sudido di uhumi. Jadi molo saitadok tu surgo do namate nita rupani tu surgo do namate on tu surgo doi nita alatabereng rupani burju ditiki nguluna boy mai alai anggoro haku taringot tu surgo manangdang tapasah mate tu hatta ai ibana do na manguhumi hita. Unang mahita manot tuhon tu surgo manangdangate. Daksongo pangetusion nyaka dongat tanade barupani laus nasida do manot tuhon tu surgo manangdang. Isena di surgo, isena so di surgo halakido rupani manot tuhon. Anggo hita daksongo ni. Tu hataido manot tuhon hobbartu panguhumoni. Ba na pasti akan na mangulahon na denggan ba nunga dong jabar ni. Jadi sotung gabe salah ate. Gabe tabuat na aturan ulau ni Tuhani, hape na aturan ulau ta dak taula. Na patuluhon uhuman ni debatado hita sude hobbartu na taula. Jadi hobbartu ulau taido, hobbartu na taulaido hita anon uhumanna. Jala dua do jabar di dok disi. Dung diuhumi rupani tu hamatiad do manang tu hanguluan. Dangadong jabar ale-ale di paruhumani. To ema ala ale-ale inna rupani dangadong si songoniate. Di portiviodo adok toleransi manang adong jabar ni aka dongan naluja rupani mungkin ba ngagudang jasa ni ibana gabe adong rupanya ka kelonggaran doh takana asing di portibiode anggo dia dopan ni debata ba molo denggaddo ulaonna ba ngadong jabbar na nakiningan alai molo so denggaddo
ipe tong do adong do jabar na ima tu hamatian. Na paupaton adong do hamatian na paduahon. Ido macetakas dido di bagasa turpuki. Alania kamang doho tamu ina nami tugas ta saunari bohado asaunang doho tita disi maksudna di hamatian na paduahoni. Suku mahita sahalimati ate. Unak pola dua halimati. Jalan na parpudi na palimahon suku madirim. Adong do guarmu di buku hanguluani. Adong do guarta di buku hanguluani. Unang maholan di buku register huria. Manang najut-jut tadok rupani di buku boluni tersurat guarta. Pastihon akamang dohot tamuinang akadongan adong guarta di buku hanguluani. Alai molodang dope parhaseang ma tiki na nilion ni Tuhani tuhita. Bican sadihari dope ninna rupani. Taula ma akan adinggan marhite-hitei gabetar surat guarta di buku hanguluani. Dungi targuar mahita si parmonang jala aka namonangido namanean hanguluan nasaliling ni lilingna. Ido dido di buku edeta 250 sadai. Atong tahabur juhob ma bican diliot Tuhani dope partikia dihita. Taulama akan adinggan asa tau hita dapotan hanguluan nasaliling ni lilingna jalatar surat guarta di buku hanguluani. Taringot tuaka dongata naung modingi nungata pasahati tutuhata ma namanguhumi nasida hobbartu parulaun nasida hobbartu aka ulaun nasida ujudi nguluna dakpola hita be namangurusi aka naung moding molo taingok pe nasida totuna manungguli hita doi babua hita pe ikodo mangadupi sisongoni atong dipasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu homai jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di parbuho katami parbue na denggan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.